Il est grand, le mystère de la foi. Let us proclaim the mystery of faith. Grande è il mistero della fede. Nous accueillons le Seigneur présent dans le Saint-Sacrement qui va marcher avec nous. We welcome the Lord present here in the Blessed Sacrament. The Lord will walk with us during our procession. Accogliamo il Signore presente nel Santissimo e cantiamo Adoramus te Domine. On peut s'agenouiller. You can kneel down for the Blessed Sacrament. Je vous invite à allumer vos cierges. Kindly light your candles. Et voi potete accendere i candeli. Je vous demande une faveur de laisser l'allée centrale libre pour permettre aux fauteuils roulants de passer. I kindly ask you to leave the center aisle free so that the wheelchairs may go through. Et nous chantons en commençant notre procession vers son sanctuaire. We sing to that shrine most holy. Vers son sanctuaire depuis 300 ans, la Vierge à sa mère conduit ses enfants. Daignez, Sainte Anne, en un si beau jour, de vos enfants agréez l'amour. To that shrine most holy, for 300 years, Saint Anne bids us welcome with our hopes and fears. O good Saint Anne,
we call on your name, your praises loud, your pilgrims proclaim. Il venait sans crainte, le cœur tout ravi, pour prier la sainte de notre pays. Daignez Sainte-Anne, daignez Sainte-Anne, en un si beau jour, de vos enfants agrée l'amour. So in her protection contented we come, with hearts ever joyful, our knees do we bring. O good Saint Anne, we call on your name, your praises loud, your pilgrims proclaim. Sous sa bienveillance s'unissent les cœurs, la paix, l'espérance d'un monde meilleur. Daignez, Sainte Anne, en un si beau jour, de vos enfants agrée l'amour. In families fervent, her praises are sung, with gladness of spirit proclaimed by each tongue. For the last time, une dernière fois. O good Saint Anne, we call on your name, your praises loud, your pilgrims proclaim. C'est la fête de Sainte-Anne. Nous allons la louer ensemble et après chaque invocation, nous répondrons « Béni sois-tu, Sainte-Anne ». It's Saint Anne's feast day tonight. We'll praise her. And after each invocation, we'll answer, "We bless you, Saint Anne." Il dia della fiesta di Sant'Anna. La lodiamo insieme, in francese e in inglese. E dopo ciascuna invocazione si dice, "Sia benedetta Sant'Anna." Sainte Anne, sois louée d'avoir aimé parfaitement le Seigneur notre Dieu. Béni sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, for loving the Lord our God with total devotion. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'avoir conçu en ton sein la Vierge Marie, l'Immaculée Conception. Béni sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. You who conceived the Virgin Mary, the Immaculate Conception,
We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'être la grand-mère privilégiée de Jésus le Christ. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, the chosen grandmother of Christ Jesus. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'avoir vécu dans la foi, l'espérance et l'amour. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, for your exemplary life of faith, hope, and love. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'être devenue notre patronne et notre protectrice. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, for being our patroness and guardian. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'être si puissante et si bonne. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, for being so powerful and so good. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'être pour nous un guide vers Dieu notre Père. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, for guiding us toward God our Father. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée de nous fortifier dans notre pèlerinage vers le ciel. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. You strengthen us on our pilgrimage to heaven. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'écouter et d'exaucer les prières que nous t'adressons. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. You who never fail to heed and answer our prayers. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Sainte Anne, sois louée d'être pour nous un modèle et un soutien pendant notre vie et à l'heure de notre mort. Bénie sois-tu, Sainte Anne. Béni sois-tu, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne, our model and help through life and death. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. We bless you, Sainte Anne. Nous chantons, bonne Sainte Anne, prends soin de nous. Let us sing. We pray to you, O Mother dear. Bonne Sainte Anne, prends soin de nous. Nous t'en prions, protège-nous. We pray to you, O Mother dear, your children's prayer, please hear. Pour que les pauvres affligés de leur douleur soient soulagés. Bonne Sainte Anne, prends soin de nous. Nous t'en prions, protège-nous. Help all the sick through you to find. Help the soul in body and in mind. We pray to you, Mother dear, your children's prayer, please hear. Pour obtenir du Rédempteur grâce et pardon pour le pécheur. Bonne Sainte Anne, prends soin de nous. Nous t'en prions, protège-nous. Help all the sinners at your shrine, the
divine. We pray to you, Mother dear, your children's prayer, please hear. Pour l'indigent qui tend la main, souffrant du froid et de la faim. Bonne Sainte Anne, prends soin de nous, nous t'en prions, protège-nous. Help all the people of this land to find a sure help in your strong hand. Pour the last time, une dernière fois. We pray to you, Mother dear, your children's prayer, please hear. Nous allons ensemble chanter le Seigneur qui marche avec nous. Et après chaque refrain, il y aura des invocations. Et après chaque invocation, après des invocations, nous chanterons le refrain. We express our faith tonight. The Lord is walking with us in the Blessed Sacrament. So we will sing a refrain between different invocations. The refrain is, all you nations, sing your joy to the Lord. Le refrain, terre entière, chante ta joie au Seigneur. E facciamo questo canto, invocazioni, solamente in francese ed inglese. Terre entière, chante ta joie au Seigneur. Alléluia, Alléluia. All you nations, sing out your joy to the Lord. Alleluia, Alleluia. Veuillez répéter après moi. Please repeat after me. Seigneur, nous croyons en toi. Seigneur, nous croyons en toi. Lord, we believe in you. Lord, we believe in you. Seigneur, nous espérons en toi. Seigneur, nous espérons en toi. Lord, we hope in you. Lord, we hope in you. Seigneur, nous t'aimons. Seigneur, nous t'aimons. Lord, we love you. Lord, we love you. Seigneur, tu es le Christ, le Fils de Dieu vivant. Seigneur, tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Lord, you are the Christ, the Son of the living God. Lord, you are the Christ, the Son of the living God. Seigneur, tu es la résurrection et la vie. Seigneur, tu es la résurrection et la vie. Lord, you are the resurrection and the life. Lord, you are the resurrection and the life. Seigneur, que les aveugles voient. Seigneur, que les aveugles voient. Lord, that the blind may see. Lord, that the blind may see. Et nous chantons, we sing. Terre entière, chante ta joie au Seigneur. Alléluia, Alléluia. All you nations, sing out your joy to the Lord. Alléluia, Alléluia. Seigneur, que les paralytiques marchent. Seigneur, que les paralytiques marchent. Lord, that the lame may walk. Lord, that the lame may walk. Seigneur, que les sourds entendent. Seigneur, que les sourds entendent. Lord, that the deaf may hear. Lord, that the deaf may hear. Seigneur, que les muets parlent. Seigneur, que les muets parlent. Lord, that the mute may speak.
Lord, that the mute may speak. Et nous chantons, we sing. Terre entière chante ta joie au Seigneur. Alléluia, Alléluia. All you nations sing out your joy to the Lord. Alleluia, Alleluia. Seigneur, soulage la douleur des cancéreux. Seigneur, soulage la douleur des cancéreux. Lord, give relief to those who suffer from cancer. Lord, give relief to those who suffer from cancer. Seigneur, adoucis la souffrance des malades. Seigneur, adoucis la souffrance des malades. Lord, diminish the sufferings of our sick. Lord, diminish the sufferings of our sick. Seigneur, soutiens-nous dans nos souffrances morales. Seigneur, soutiens-nous dans nos souffrances morales. Lord, uphold us in our moral trials. Lord, uphold us in our moral trials. Jésus, fils de Marie, aie pitié de nous. Jésus, fils de Marie, aie pitié de nous. Jesus, son of Mary, have mercy on us. Jesus, son of Mary, have mercy on us. Jésus, petit-fils de Sainte Anne, aie pitié de nous. Jésus, petit-fils de Sainte Anne, aie pitié de nous. Jesus, grandson of Sainte Anne, have mercy on us. Jesus, grandson of Sainte Anne, have mercy on us. Nous fêtons Sainte Anne, la grand-maman. C'est à cause de Marie, sa fille, que nous l'honorons, que nous la louons. We celebrate Saint Anne today. She is the mother of Mary, the Blessed Mother, the grandmother of Jesus. Stasera celebriamo Sant'Anna, la nonna di Gesù, la madre di Maria. Lodiamo Maria cantando Ave Maria e per lodare Maria usiamo les litanies. Nous utilisons les litanies de Marie et nous chantons Ave Maria. We praise the Blessed Mother, singing Ave Maria with the litanies. Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sainte Mère de Dieu, priez pour nous. Holy Mother of God, pray for us. Santa Madre di Dio, prega per noi. Mère de Jésus, le Sauveur, prie pour nous. Mother of Jesus, our Savior, pray for us. Madre di Cristo, prega per noi. Mère conçue sans péché, prie pour nous. Mother conceived without sin, pray for us. Madre purissima, prega per noi. E cantiamo Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Mère de la vie, prie pour nous. Mother of life, pray for us. Madre della vita, prega per noi. Mère de l'amour, prie pour nous. Mother of love, pray for us. Madre dell'amore, prega per noi. Mère de la miséricorde, prie pour nous. Mother of mercy, pray for us. Madre della misericordia, prega per noi. Cantiamo. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria.
Mère de l'espérance, prie pour nous. Mother of hope, pray for us. Madre de la Esperanza, prega per noi. Mère de l'Église, prie pour nous. Mother of the Church, pray for us. Madre della Chiesa, prega per noi. Cantiamo. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Vierge comblée de grâce, prie pour nous. Virgin full of grace, pray for us. Vergine piena di grazia, prega per noi. Vierge très humble, prie pour nous. Virgin most humble, pray for us. Vergine molto umile, prega per noi. Cantiamo per la ultima volta. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Et nous saluons Sainte Anne en chantant Salve, salve, salve Mater Alma, salve, salve. Oui, nous te chantons, ô Sainte Anne. Salve, salve, good Saint Anne, we sing to you. In francese, in inglese, un inno a Sant'Anna. Salut aux saintes de Beaupré, salut aux célestes patronnes, ton nom si doux, si vénéré, à nos cœurs courage redonne. Salut aux saintes de Beaupré. Salve, salve, salve Mater Anna. Salve, salve, nous te chantons, ô Sainte Anne. The Beaupré's a shrine, her praise we sing forevermore. Her gift was Mary for times. She keeps alive the faith of yore. All hail Saint Anne in the Beaupré's a shrine. Salut, ô Mère de Marie, ton nom parmi les élus brille. Ô Sainte Anne, toi que ton Dieu choisit, conduis-nous comme tes fils et filles. Salut, ô Mère de Marie. Salve, salve, salve Mater Anna. Salve, salve.
nous te chantons, ô Sainte Anne. Quand le Seigneur a proclamé les béatitudes, il nous a donné le cœur de son message. Nous allons réentendre ce soir ce message et nous chantons « Bienheureux, bienheureux » après chaque béatitude. Quando il Signore ha proclamato le beatitudini, ci ha dato il cuore del suo messaggio. Stasera ascoltiamo i beatitudini e cantiamo dopo ciascun beatitudine. Bienheureux, bienheureux, blessed are you. After, when the Lord proclaimed the beatitude, He gives us what is central at His message. Tonight we will hear the beatitude, and after each one we will sing, Blessed are they. Heureux les pauvres de cœur, le royaume des cieux est à eux. Heureux les doux, ils obtiendront la terre promise. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Beati I poveri in spirito, perché di essi è il regno dei cieli. Beati gli afflitti, perché saranno consolati. Et nous chantons Bienheureux, bienheureux. Let us sing Blessed are they. Bienheureux, bienheureux. Blessed are they, blessed are they. Heureux ceux qui pleurent, ils seront consolés. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, ils seront rassasiés. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they that hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Beati I miti, perché erediteranno la terra. Beati quelli che hanno fame e sete della giustizia, perché saranno saziati. Chantons, let us sing. Bienheureux, bienheureux. Blessed are they, blessed are they. Heureux les miséricordieux, ils obtiendront miséricorde. Heureux les cœurs purs, ils verront Dieu. Blessed are the merciful, for they shall have mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Beati I misericordiosi, perché troveranno misericordia. Beati I puri di cuore, perché vedranno Dio. Blessed are they, bienheureux. Bienheureux, bienheureux. Blessed are they, blessed are they. Heureux les artisans de paix, ils seront appelés fils de Dieu. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, le royaume des cieux est à eux. Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Blessed are they that have been persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Beati gli operatori di pace, perché saranno chiamati dei figli di Dio. Beati I perseguitati per causa della giustizia, perché di essi è il regno dei cieli. Bienheureux, blessed are they. Bienheureux, bienheureux.
serez-vous si l'on vous insulte, si l'on vous persécute, et si l'on dit faussement toutes sortes de mal contre vous à cause de moi? Réjouissez-vous, soyez dans l'allégresse, car votre récompense sera grande dans les cieux. Blessed are you when men shall and persecute you, and say all manner of evil against you falsely for my sake. Rejoice and be exceeding glad, for great is your reward in heaven, for so they persecuted the prophets that were before you. Beati voi quando vi insulteranno, vi perseguiteranno e mentendo diranno ogni sorta di male contro di voi per causa mia. Rallegratevi ed esultate, perché grande è la vostra ricompensa nei cieli. Così infatti hanno perseguitato i profeti prima di voi. Blessed are they, bienheureux. Une dernière fois. Bienheureux, bienheureux. Blessed are they, blessed are they. C'est l'année de la foi. C'est l'occasion pour nous d'écouter la parole de Dieu, de nous laisser pénétrer par la parole de Dieu. Nous allons l'entendre ce soir et après chaque parole de Dieu, nous chantons ensemble Alléluia, Amen. Celebriamo l'anno della fede e è importante ascoltare la parola di Dio. Dunque stasera, ciascuna volta che ascoltiamo una parola di Dio, cantiamo tutti insieme Alleluia, Amen. This year is the year of faith, and it's good and necessary to listen to the Word of God. So tonight we'll listen to a few words of God, and each time after the Word of God we sing Alleluia, Amen. Un extrait de l'Évangile de Saint Jean. Je vous donne un commandement nouveau, c'est de vous aimer les uns les autres. Comme je vous ai aimé, vous aussi, aimez-vous les uns les autres. Ce qui montrera à tous les hommes que vous êtes mes disciples, c'est l'amour que vous aurez les uns pour les autres. I give you a new commandment, that you love one another. Just as I have loved you, you also should love one another. By this, everyone will know that you are my disciples, if you have love for one another. Vi do un comandamento nuovo, che vi amiate, che gli uni gli altri. Come io ho amato voi, così amatevi anche voi gli uni gli altri. Da questo tutti sapranno che siete miei discepoli, se avete amore gli uni per gli altri. Cantiamo. Chantons, let us sing Alléluia, Amen. Alléluia, Amen. De l'Évangile de Saint Jean au chapitre 14. Croyez ce que je vous dis. Je suis dans le Père et le Père est en moi. Si vous ne croyez pas ma parole, croyez au moins à cause des œuvres. Amen, amen, je vous le dis. Celui qui croit en moi accomplira les mêmes œuvres que moi. Il en accomplira même de plus grandes, puisque je pars vers le Père. Tout ce que vous demanderez en invoquant mon nom, je le ferai afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Et chantons Alléluia, Amen. Alléluia. Amen. From chapter 14 in the Gospel according to John. Believe me that I am in the Father, and the Father is in me. But if you do not, then believe me because of the works themselves.
Very truly I tell you, the one who believes in me will also do the works that I do, and in fact will do greater works than these, because I am going to the Father. I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. Let us sing Alleluia, Amen. Alleluia. Amen. Dal Vangelo di Giovanni. Credete a me, io sono nel Padre, e il Padre è in me. Se non altro, credetelo per le opere stesse. In verità, io vi dico, chi crede in me, anche egli compierà le opere che io compio, e ne compierà di più grandi di queste, perché io vado al Padre, e qualunque cosa chiederete nel mio nome, la farò, perché il Padre sia glorificato nel Figlio. Cantiamo Alleluia, Amen. Alleluia. Pour tous les croyants, cette année de la foi, Bonne Sainte Anne, choisie par Dieu pour être la mère de Marie l'Immaculée, tu as cru à la promesse d'un Sauveur. Aide-nous à croire que nous sommes choisis, nous aussi, par Dieu pour accueillir notre Sauveur Jésus le Christ. Bonne Sainte Anne, nous te prions ensemble. Bonne Sainte Anne, nous te prions. For all believers during this year of faith, Good Saint Anne, chosen by God to be the mother of Mary, the Immaculate One, you believed in the promise of a Savior. Help us believe that we are also chosen to greet our Savior, Jesus Christ. Good Saint Anne, pray for us. Good Saint Anne, pray for us. Per tutti gli credenti durante quest'anno della fede, buona Santa, sei stata scelta per essere la madre di Maria, l'Immacolata. Aiutaci a credere che anche noi siamo scelti per accogliere il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Ascoltaci, Sant'Anna. Ascoltaci, Sant'Anna. Pour l'Église de Dieu, répandue dans le monde entier, qu'elle soit un instrument de communion et de consolation pour toutes les personnes humaines de toute nation, de toute langue et culture. Bonne Sainte Anne, nous te prions. Bonne Sainte Anne, nous te prions. For the holy churches of God throughout the world, that she be an instrument of communion and consolation for every person of all nations, languages, and cultures. Good Saint Anne, pray for us. Good Saint Anne, pray for us. Per la Chiesa di Dio diffusa nel mondo intero, perché sia strumento di comunione e consolazione per gli uomini di qualsiasi lingua, popolo o nazione. Ascoltaci, Sant'Anna. Ascoltaci, Sant'Anna. Pour tous les gouvernants de nos pays, qu'ils veillent à promouvoir des lois justes et qu'ils soient capables de protéger les victimes de toutes sortes. Bonne Sainte Anne, nous te prions. Bonne Sainte Anne, nous te prions. All the leaders of the world, may they promote social justice and protect the innocent and the victims of injustice. Good Saint Anne, pray for us. Good Saint Anne, pray for us. Per i governanti e legislatori degli Stati, perché promuovano leggi giuste che sappiano cosa occorre e proteggere chi è vittima di ingiustizie e di prepotenze. Ascoltaci, Sant'Anna. Ascoltaci, Sant'Anna. Pour tous ceux et celles qui font l'expérience de la solitude et de l'abandon, que ces personnes soient prises en charge et secourues par les personnes de bonne volonté qui veulent se consacrer à les aider. Bonne Sainte Anne, nous te prions. Bonne Sainte Anne, nous te prions. For all persons who suffer from solitude and abandonment,
that these persons may find on their way people of goodwill who will take care of them and make things different for them. Good Saint Anne, pray for us. Good Saint Anne, pray for us. Per i sofferenti che esprimano solitudine e abbandono, perché incontrino le cure e le attenzioni delle persone di buona volontà che si dedicano al prossimo. Ascoltaci, o Sant'Anna. Ascoltaci, o Sant'Anna. Pour nos malades et tous les grands souffrants, que ta tendresse, ô bonne Sainte Anne, les enveloppe pour leur obtenir santé, paix et courage. Bonne Sainte Anne, nous te prions. Bonne Sainte Anne, nous te prions. For our sick and all those who meet suffering in their lives, may your tenderness, O good Saint Anne, obtain for them health, peace, and courage. Good Saint Anne, pray for us. Good Saint Anne, pray for us. Per quanti soffrono nel corpo e nello spirito, perché trovino conforto nella tua tenerezza, per ottenere salute, pace e coraggio. Ascoltaci, Sant'Anna. Ascoltaci, Sant'Anna. Pour nos familles, nos grands-parents, nos parents et nos jeunes, qu'ils puissent vivre dans la paix, l'amour et la joie, et qu'ainsi ils puissent construire un monde où il fait bon vivre et où Dieu a sa place. Bonne Sainte Anne, nous te prions. Bonne Sainte Anne, nous te prions. For our families, our grandparents, our parents, and our young people, may they live in peace, love, and joy in order to build a wonderful world according to God. Good Saint Anne, pray for us. Good Saint Anne, pray for us. Per le nostre famiglie, i nonni, i genitori e i giovani, che tutti quanti possano vivere in pace, amore e gioia, affinché costruiano un mondo dove Dio è riconosciuto completamente. Ascoltaci, Sant'Anna. Ascoltaci, Sant'Anna. Et maintenant, chantons ensemble. Veille, veille sur tes enfants. Let us now sing, pray, oh pray for us, Mother dear. Noble et sainte patronne, daigne entendre nos chants, toi si douce et si bonne, veille sur tes enfants, tous ensemble. Veille, veille sur tes enfants, veille, veille sur tes enfants. Nobil Santa Patrona, degna cantici udir, tu che sei così buona, vieni a ci benedir, vieni a ci benedir, vieni a ci benedir. Abra, star of the ocean, guide us, Saint on our bark, lead us in pure devotion, safe through the tempest dark. Pray, oh pray, for us, Mother dear, pray, oh pray, for us, Mother dear. Dans ton beau sanctuaire, tu daignes nous bénir. Près de toi, bonne mère, nous aimons revenir. For the last time, une dernière fois. Veille, veille sur
Le Seigneur marche avec nous et nous écoutons ensemble sa parole. Sa parole est lumière pour nos vies. The Lord is walking with us, and His word is a light for our life. We will listen to a few words of the Lord. La parola di Dio, e il Signore sta camminando con noi, e la sua parola è luce per la nostra vita. Dopo ciascuna parola canteremo insieme in francese ed in inglese. Lumière dans la nuit, a light in the night. Un extrait de l'Épître aux Hébreux. La foi est le moyen de posséder déjà ce qu'on espère et de connaître des réalités qu'on ne voit pas. Grâce à la foi, nous comprenons que les mondes ont été organisés par la parole de Dieu, si bien que l'univers visible provient de ce qui n'apparaît pas au regard. From the letter to the Hebrews. Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. By faith we understand that the worlds were prepared by the word of God, so that what is seen was made from things that are not seen. Della lettura dei Ebrei. La fede è fondamento di ciò che si spera e prova di ciò che non si vede. Per fede noi sappiamo che i mondi furono formati dalla parola di Dio, sicché dall'invisibile ha preso l'origine il mondo visibile. Cantiamo. Lumière dans la nuit, lumière sur le monde, ô Jésus-Christ. Un extrait de l'Évangile de Saint Jean. Mes brebis écoutent ma voix. Moi, je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle. Jamais elles ne périront. Personne ne les arrachera de ma main. Mon Père qui me les a donnés est plus grand que tout, et personne ne peut rien arracher de la main du Père. Le Père et moi, nous sommes un. Taken from chapter 10 of the Gospel according to John. My sheep hear my voice. I know them, and they follow me. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them out of my hand. What my Father has given me is greater than all else, and no one can snatch it out of the Father's hand. The Father and I are one. Dal Vangelo di Giovanni. Le mie pecore ascoltano la mia voce, e io le conosco, ed esse mi seguono. Io do loro la vita eterna, e non andranno perdute in eterno, e nessuno le strapperà della mia mano. Il Padre mio che mi le date è più grande di tutti, e nessuno può strapparle dalla mano del Padre. Io e il Padre siamo una cosa sola. Cantiamo. Lumière dans la nuit, lumière sur le monde, ô Jésus-Christ. Light in the night, a light for the world, oh Jesus Christ.
After hearing the word of God, we will now take some invocations from Scripture. We ask you to repeat them after me. Après que nous avons écouté la parole de Dieu, nous avons tiré quelques invocations des Saintes Écritures. S'il vous plaît, répétez chacun après moi. Seigneur, révèle-moi ton visage. Seigneur, révèle-moi ton visage. Lord, let me discover your face. Lord, let me discover your face. Seigneur, donne-moi ton esprit. Seigneur, donne-moi ton esprit. Lord, give me your spirit. Lord, give me your spirit. Seigneur, fais-moi entendre ta voix. Seigneur, fais-moi entendre ta voix. Lord, let me hear your voice. Lord, let me hear your voice. Seigneur, fais-moi vivre de ta vie. Seigneur, fais-moi vivre de ta vie. Lord, let me live in your life. Lord, let me live in your life. Seigneur, sois ma lumière et mon salut. Seigneur, sois ma lumière et mon salut. Lord, be my light and my salvation. Lord, be my light and my salvation. Seigneur, fais-moi connaître ton amour. Seigneur, fais-moi connaître ton amour. Lord, let me know your love. Lord, let me know your love. À la fin de notre prière ensemble ce soir, à la fin de cette belle journée de fête, nous allons chanter ensemble notre merci au Seigneur. Et pour le faire, nous allons prendre les paroles de Marie, tout simplement, le Magnificat. At the end of this beautiful day of feast, we will sing all together our thanks to the Lord. And to do so, we will use the words that Mary chose for her prayers. The Magnificat. Alla fine di questa festa di Sant'Anna canteremo i nostri ringraziamenti usando le parole di Maria, il Magnificat, tutti insieme il Magnificat.
Avant la bénédiction finale, je nous invite à faire un moment de silence, un moment d'action de grâce pour tous les bienfaits reçus, pour la belle journée que nous avons vécue avec la bonne Sainte Anne, qui nous a attirés ici parce qu'elle nous aime. C'est notre grand-maman, c'est la grand-maman de Jésus. Elle désire tellement que nous devenions de vrais disciples authentiques de Jésus dans cette année de la foi. Demandons à Sainte Anne de prier pour que beaucoup de gens soient guéris ce soir. À cause de votre foi dans le Sauveur, Grand-maman Sainte Anne va demander des grâces pour chacune de vous. Des guérisons physiques, des guérisons psychologiques, des guérisons spirituelles. Dear friends, tonight, before we receive the final blessing, we'll have a moment of silence to invoke good Saint Anne on her feast day. She is praying for all of us on this year of faith because we are all her grandchildren and she loves us so dearly. What she wants us is to become true disciples of Christ, to be authentic disciples of Christ by the way we live, by our love for the Eucharist, by the time of prayer we take every day. So let's ask Saint Anne to pray her grandson Jesus, our Savior, that we may receive special graces of healings tonight, physical healings, psychological healings, and spiritual healings for all of us. In silenzio ringraziamo Sant'Anna e gli domandano di essere con noi stasera per presentare al Signore tutte le nostre intenzioni e prendiamo questo momento prezioso in silenzio. Prenons le moment de silence. Let's take this moment of silence. Je demande au Père Pierre de nous bénir. I ask Father Peter to bless us now with the Blessed Sacrament. And now that we've been blessed by Jesus present in the Blessed Sacrament, I just want to thank all of you for coming here tonight to share with us this beautiful feast of Saint Anne. Thank you so much. May God bless you. Que le Seigneur vous bénisse tous pour être venus ici ce soir, célébrer avec nous
la grande fête de notre patronne, la bonne Sainte Anne. Merci à chacune de vous. Tante grazie a tutti quanti. Vi ringraziamo, vi salutiamo, buon viaggio e rimano uniti. Buonasera. Et maintenant, si vous voulez vénérer les reliques de la bonne Sainte Anne, il y aura des prêtres qui vont descendre parmi vous et vous pouvez toucher avec respect la relique de Sainte Anne en demandant peut-être une faveur spéciale. My dear friends, priests will now come down amongst you with the relics of Saint Anne. And if you wish to ask a special favor to Saint Anne, respectfully touch the relic or kiss the relic, but with an act of faith. Once again, thank you so much for coming here to celebrate the Feast of Saint Anne with us. Hope to see you soon. Bonsoir à chacun. Merci d'être venu célébrer encore une fois la fête de Sainte Anne. Bonsoir. Bonne fête. Siete invitati a venerare le reliquie di Sant'Anna, sia per toccarla o abbracciandola. Buonasera. Vive Sainte Anne, elle est notre patronne. All hail Sainte Anne. Vive Sainte Anne, elle est notre patronne, puissante au ciel, elle exauce nos vœux. Pour ses enfants, elle est toujours si bonne. Invoquons-la, nous la verrons aux cieux. Invoquons-la, nous la verrons aux cieux. Ici, chrétiens, la fervente prière obtient santé, pardon, grâce et bonheur. Jamais la foi dans ce doux sanctuaire ne vit Sainte Anne insensible au malheur. All hail Saint Anne, all great and mighty patron, beloved by your good. She listens to our prayer, and from her throne confers upon her children all graces that we ask of her. All graces that we ask of her. Bonne fête de Sainte Anne. Happy Feast Day. Buona festa to Sant'Anna.